Ce qui fait que vous pouvez mettre ce que vous voulez, donc n'importe quel élément au niveau de votre tableau, que ce soit des propriétés undefined, que ce soit d'autres tableaux, que ce soit des objets, que ce soit des fonctions. Vous pouvez mettre ce que vous voulez à l'intérieur de votre tableau. Vous avez deux méthodes pour créer des tableaux, ou bien en affectant directement votre propriété, votre variable ici, à ce niveau-là. Une seconde. Ou bien en affectant directement ici votre variable à un tableau, ou bien en utilisant un new de la classe array. D'accord? Donc, vous voyez ici que ici vous avez initialisé un tableau vide. Ici, c'est un tableau qui va avoir deux sommes, donc il va convertir ces deux-là en des éléments. Ici, c'est une matrice puisque c'est un tableau de tableau. Vous pouvez avoir un tableau épars, c'est-à-dire que en fait, il contient des valeurs non définies. معناها non défini, معناها undefined, tout simplement en langage JavaScript. Donc, ces deux-là sont des définitions équivalentes de votre tableau. Ben. Monsieur? Donc, oui. علاش syntaxe 1,,5 ما فهمتش. اه هذايا معناها عندك l'élément الاولاني 1، l'élément الثاني undefined، الثالث undefined، الرابع undefined، والخامس فيه la valeur 5. C'est des cases vides undefined. Oui, d'accord. تنجم تعمل، bon، هو juste يقول لك تنجم تعمل هكاكا، mais l'intérêt réellement, bon, peut-être pour des matrices éparses ولا حكايه هكا كي تبدا تخدموا على image ولا truc comme ça. Ben. Pour récupérer les propriétés de votre tableau, c'est des crochets عاديين، معناها vous avez votre crochet d'habitude اللي هما تنجموا تخدموا بهم. Ben. عنده le tableau, il a une propriété qui s'appelle length. C'est une propriété, c'est pas une méthode, hein. Et cette propriété, elle représente la taille du tableau. ويقول لكم راه vous pouvez tronquer votre tableau en modifiant l'attribut length. اش معناها؟ معناها كان انا انتم عندكم 1 2 3 et 4 وتجيو هذا T par exemple نتاعكم، تجيو تقولوا له t.length égale à 2, bah votre tableau il va contenir quoi maintenant? Exactement, هذوما زوز هكا هذوما مش يولي يطفيهم. D'accord? Ben, pour ajouter des éléments au niveau du tableau, push تزيدكم في الاخر، unshift تزيد من الاول، ou delete elle supprime l'élément. En fait, delete elle ne supprime pas l'élément du tableau. شو معناها؟ معناها كان انتم l'élément فيه 1 2 3 وتقولوا له اعمل لي delete de T2 1. En fait, juste هذه باش تولي، mais مش صار décalage نتاع tableau. Donc il n'y a pas réellement de méthode qui permet de supprimer un élément de votre tableau. Mais pour boucler sur un tableau, يا اما تستعملوا la méthode for والا for in. Voilà deux exemples. Juste خلينا نفسخوا كيفاش نبدلوا الواحد. Voilà, hop. Voilà, donc voilà plusieurs exemples en fait qui vous montrent comment on peut faire ça. Donc vous voyez ici, en supprimant, A n'a plus d'élément en indice 1. Mais réellement, l'élément ما accessible, mais réellement l'indice ما تنحاش. معناها كي تجيو تاكسيديو l'élément de l'indice 1 مش نقول لكم c'est quoi ça. Mais physiquement, l'élément ما تنحاش, l'indice ما تنحاش. باهي. Donc عندكم une méthode in qui vous retourne en fait si un élément موجود غادي ولا، وعندكم pour boucler sur l'élément, bon, on n'utilise plus var, hein. Ça va être du let، ولهنا كيف كيف let لهنا باش تعطينا ال value اللي حاجتكم به. به عندكم plusieurs méthodes pour pouvoir gérer les tableaux. Donc باش نشوفوا بشويه بشويه les méthodes هذوكم. في ال in هذيك يشوف لنا معناتها اللي عطيناه موجود في التابلو ولا ال index هذاك موجود ولا؟ لا لا لا، هذه عاد boucle لهنا، انت تحكي على هذه ولا هذه؟ على الاولى مسيو. الاولى هاوكا رجع لك false، pas d'indice 1. فات هذا يشوف l'indice. شفت ال boucle for var indice in، donc ال in هذايا ترجع لكم les indices du tableau. ولا les indices des objets. ما ترجع لكمش ال valeur. اه اي. Donc c'est pour ça que ça retourne false. C'est pas parce que l'élément 1 n'y est pas, mais parce qu'il n'y a plus d'indice 1 au niveau du tableau. Ben, يقول لكم عندكم pour chaque tableau que vous avez une méthode qui s'appelle concat اللي تعطيوها d'autres éléments ولا d'autres tableaux en paramètre. تنرجعوا نشوفوها هذايا وهي ت concaténer لكم les éléments هذوكم. معناها كان انا نقول له par exemple عندي 1 2 3 ونقول له هذا T ونقول له T.concat 5 6 virgule باش نعطيه tableau 7 8 9. شو يعمل هو لهنا؟ باش يفتفت ال tableau ويزيدهم هذوما. Donc شو يولي عندنا tableau جديد par exemple T1. شو يولي T1 نتاعي فيه 1 2 3 4, là il n'y a pas de 4, donc 5 6 7 8 et 9. Donc concat تعطيوها des éléments ولا des tableaux هي تفتفت les éléments هذوكم وت concaténer هم لل tableau القديم وترجع لنا tableau جديد. باهي عندنا méthode اسمها for each. اش تعمل ال méthode for each هذه؟ تجيو لل tableau نتاعكم وتعيطوا ال méthode for each وتعطيو لها une fonction de rappel كيما عملنا pour set interval و set timeout. Fonction de rappel هذه اش تاخذ؟ تاخذ en paramètre la valeur actuelle du tableau, l'indice نتاعو وال tableau. معناه كان نشوفوا exemple صغيرون. باش نعملوا لهنا سكريبت جديد باش نسميوه tableau.js. Ben, donc imaginons que vous avez un tableau égal à 1, 2, 3, 4, 5. Ok, donc T عندها méthode اسمها for each اللي هي, vous voyez, elle prend en paramètre un callback function, et cette callback function اش تاخذ en paramètre؟ هي بيدها يعدي لها for each تعدي لها pour chaque itération ال value نتاع ال tableau, donc 1 pour l'itération الاولى, 2 pour l'itération الثانيه, 3 pour l'itération الثالثه, l'indice actuel وال tableau total. Donc انتم بعد vous récupérez ce que vous voulez. Donc لهنا نجم نقولوا عندي value وعندي ال indice وراني هاوش باش نعمل بهم هال value وال indice هذوما. Par exemple, je vais faire un console.log باش نكتب له لهنا par exemple ma valeur est $value et mon indice est $indice. Donc توا واش مش يصير en fait كي مش ن exécuter و هذايا؟ Donc كان نقول له exécuter لي ال tableau.js. لحظة بالله تكونسا. ما فماش tableau.js عنده الحق. Tableau.js, ma valeur est 1 et mon indice est 0, ma valeur est 2 et mon indice est 1, ma valeur est 3, mon indice est 2 et ainsi de suite. Donc vous voyez que à chaque élément de ce tableau-là, il va appeler la méthode هذيا وباش يعدي لها les trois propriétés. نحن récupérer اللي نحبوا عليه ونخدموا به. Est-ce que c'est OK pour ce for each؟ نشوفوا برشا fonctions تاع tableau خاطر نستعملوهم برشا برشا. باهي عندنا les fonctions de recherche. عندنا حاجه اسمها index of. Index of اش تعمل هذايا؟ En fait ديما الحاجه باهيه انه كي نجيو ن tester و en fait on va avoir la documentation. Donc كي نقول له t.index of اش يقول لي؟ نعطيك search element وال from index. OK, donc انا كان نقول له اعطيني l'index of 2 هكا هاو وهذايا باش ن loguer ها. Donc كان انا نحب ن loguer ال résultat هذايا, qu'est-ce qu'il va m'afficher d'après vous؟ 1. واحد. Exactement. Donc, là, il va aller me chercher, hop, 1. Par contre, كي نقول له l'index of 2 à partir de 3, qu'est-ce qu'il va m'afficher? Moins 1. Moins 1 ولا? Exactement, moins 1. كالعادة وين يجي لوج هاو كيقول لكم returns the index of the first occurrence of a value in an array or moins 1 if it's not present. Donc كان لهنا عندي 10001 في الحكاية ذيا، en fait, puisque هو قال لي راهو يرجع لي la première occurrence, donc توا كي نعاود نلانسي ال recherche باش يقول لي عليه moins 1 0 ah 2 مش 1, donc 2 et 2. Voilà, on va faire un petit clear مش تظهر لكم الواحدة بالباهي. Et vous voyez, c'est la position 5, donc 0 1 2 3 4 et 5. Donc يمشي يلوج على أول occurrence، وكي نقول له 2 هكا هو ونحي ال position, automatiquement ديما مش يجيب لي l'apparition الاولى. Donc index of ديما ترجع لكم la première occurrence de votre élément. Est-ce que c'est OK? Last index of حسب رايكم باش تعمل؟ L'occurrence. اللي تلوج من الاخر. Exactement, اخر واحده par rapport على ال tableau نتاعنا. Donc هي elle va faire le contraire. به قلنا لهنا كان تحبوا تعملوا ال tri نتاع un tableau، راني نرجع لكم تابلو جديد، وراهو التابلو جديد هذايا نجموا نحطوا فيه اللي تحبوا. حسب رايكم كي هو باش يعمل tri واحنا التابلو نجموا نحطوا فيه اللي نحبوا، c'est quoi le problème qu'on va avoir? ماهوش typé, donc فما برشا des types. Exactement, ماهمش typés, donc فما برشا des types, donc هو باش يوحل. Donc الحل اللي باش يلقاه حسب رايكم، ديما استعملوا اليد باش نيفيتيو هاد تدخل بعض هذا، شنو هي la solution qu'il va utiliser? نحن نعطيو fonction باش تعمل. لا، مازلنا ما عطيناه شيء، هو كي باش يعمل ال sort على روحه. Oui محمد زيد. باش يبدلهم كلهم chaîne ويعمل بال alphabétique. Exactement, الحاجه الوحيده اللي نجم يعملها هو يردهم كل string، خاطر ذيك ينجم يعملها pour chaque élément، وقتها باش يكونفاري ب string. Donc كان الكلام اللي نقولوا فيه نحن صحيح، حسب رايكم واش باش يصير لهنا؟ Donc je vais juste commenter ce truc là, je vais créer un nouveau tableau. ولا باش نبدل في التابلو نتاعي هذايا، باش نحط فيه 1 2 3 11 14 4 22 2 et 5. حسب رايكم كيفاش tri باش يصير لهنا؟ وهاني باش نزيد 13. Voilà, كان نمشي نجي نقول له لوغي لي ال t.sort، حسب رايكم quel résultat on va avoir? Oui محمد زياد. تابلو ماهوش trié بال 1 2 3، ماهوش هكاك. شنو هي ال valeur اللي باش يعطيها؟ باش يرجع باش يعمل tri على روحه، اما بال logique نتاعو هي اللي هي بال chaîne de caractères. Donc c'est quoi le résultat? 1 1 من بعدها 11 ومن بعدها 13 من بعدها 2 2 22. Exactement, c'est comme ça. 1, 11, 13, 14, 2, 22, 4 et 5. Est-ce que c'est OK pour tout le monde? Est-ce que vous pensez que ce résultat est logique par rapport للكلام اللي حكيناه؟ Donc هو باش يحولهم الكل strings, ce qui fait que كي باش نكومباري 1 2 plutôt مع 11، كالعاده كي باش نكومباريو deux chaînes نكومباريو بال caractère بال caractère. شو نكومباري 2 مع ال 1، باش يلقى ال 1 اصغر، donc بالنسبه ليه 2 اكبر من 11، ما يهموش في ال taille، ما يهمه في حتى شيء، ديما كي كومباري les chaînes يكومباري هكاك. Donc ال solution اللي جات عطاتها JavaScript هي شنو؟ قالت اسمع، تعرفش كيفاش هي، ما هو نحن كي نكومباري ونعملوا algorithme de tri، اهم حاجه en fait في ال algorithme de tri واللي هي commune ل les algorithmes de tri, quel que soit ال algorithme اللي باش نخدموه، هي شنو؟ شنو هي l'étape اللي quel que soit x نتعدوا بها؟ Comparaison. Comparaison، خاطر هو ديما لازم يعرف شكون اكبر من شكون باش يعمل tri. بعد كيفاش يعمل ويبدا من الاول والاخر ولا يجي في الوسط ولا يتصرف، هذيك c'est des algorithmes de tri. Donc تعرفش كيفاش؟ قال ترى fonction de comparaison، وال fonction de comparaison اللي انا نخدم بها هاو كيفاش ال logique نتاعها، كانهم قد قد ترجعوا لي صفر كيما strcmp ولا mem compare، ولا هي كانهم الاولى اصغر باش تعطيني حاجه négative, donc moins ولا حاجه négative، كان الاولى اكبر باش تعطيني حاجه positive. Donc حسب رايكم شنو هي الحل اللي نجموا نعملوه باش نردوه هذايا يخدم بالصحيح؟ نبعثوا callback function في ال t.sort ونعطوها deux valeurs، يعني deux paramètres. Exactement, مادام هي comparaison هاكا déjà هاكا شفت جاب لكم compare function واللي هما deux paramètres. Donc انا باش نقول له A و B. باهي باش نوريه en fait باش نعلمو كيفاش يعمل ال comparaison, donc باش نعلمو كيفاش يعمل ال tri. اي باش نعملو فيها هذايا لازمها ترجع لنا هنا اكبر en fait بال façon اللي نحن نراو شكون اكبر شكون اصغر قد قد ولا. تتذكروا ال conversion implicite؟ شكون يذكرني ايش معناها conversion implicite؟ Number مثلا يعني. ايش معناها conversion implicite؟ من غير ما نقولوا له يحولها وحده. Exactement, من غير ما انا نعطيه الوحده هو il va la transformer. ونعرفوا انه فما opération اللي هي ما تمشي كان على les entiers اللي هي ال moins. Donc انا كي نقول له retourner لي A moins B، استنى return حتى نكتبها بطريقه واحد خاطر احنا مازال ما حكيناش على les fonctions fléchées, donc باش نكتب directement return A moins B. ولهنا مانيش باش نكتب بهال flèche، باش نكتب function. بعد نشوفوا ال version الجديده اللي هي هذه. Donc اش قلت له انا؟ قلت له كي تعمل sort هاي ال fonction اللي تخدم بها رجع لي ديما A moins B, puisque هي opération نتاع moins. Donc كي باش يعمل 2 moins 11, est-ce qu'il va les garder comme des chaînes de caractères؟ قام moins يحاول يردهم entiers. Exactement ça. يحاول يردهم entiers, donc يرد 2 entiers وال 11 entier. وقتها مش يفهم انه هذاك اصغر من هيك. Donc كان نجربوا ترى نعاودوا نتستيو تو. Est-ce que c'est OK؟ 1, 2, 4, 5, 11, 13, 14 et 22. Est-ce que c'est bon؟ نريقل ال tri, non؟ باهي القوة نتاع الحكاية كيما هذه, c'est magnifique en fait. Vous pouvez trier tout ce que vous voulez. معناها كان انتم عندكم تابلو مش تافيشيوه في ال page نتاعكم والتابلو هذا c'est un tableau de personnes. En fait, vous allez tout وعندكم في les personnes عندكم name, first name, âge, je sais pas quoi. Du coup, quel que soit le cas, نجموا تعطيوه des fonctions de comparaison تاع chaque propriété عندكم. وكي يكليكي par exemple على الفلتر نتاع ال name, automatiquement باش تقعد تعيطوا له ال fonction sort هي بيدها, juste في بلاصه ما تعديو له l'outil de comparaison normal باش تقول bon هذايا puisque حاجتي بها string باش خليه يسورتي لي normal. وقت اللي فما number باش توليو تعطي له fonction اللي هي ال fonction اللي تاخذ entier واحد. كان par exemple تحبوا تسورتيو بال date ولا تسورتيو باي حكايه, donc il vous suffit en fait de lui dire bah voilà comment tu vas faire la comparaison, ou quel que soit le type de l'élément que vous allez trier, automatiquement تنجموا تعملوا le tri. Et ça, c'est très très fort. باهي شكون عنده سؤال قبل ما نقدمه؟ مسيو كان نعملوا B moins A باش يردوه لي tri inverse. Oui, باش يردوا فيه من اللي كان كرواسون باش يولي décroissant. خاطر en fait عكست له انت. به كان تحبوا تعملوا décalage، اش معناها décalage؟ معناها مش تشدوا تابلو وتوخروا بكازات ولا الحكايه هذه نعملوه نستعملوه généralement وقت اللي عندنا suppression تاع l'élément نحبوا physiquement نسوبريميوه. ما نجموش نعملوا delete خاطر l'indice هذاك يتنحى، اما انا ما حاجتيش نحي l'indice، حاجتي بالتابلو نتاعي يقعد وباش نديكالي les éléments. وقتها تستعملوا splice. Splice اش تاخذ؟ تاخذ l'indice وال nombre d'éléments اللي باش تديكالي عليهم و elle va les décaler de un élément. معناها كان نحنا عندنا باش نعملوا suppression تاع élément في وسط تابلو، حسب رايكم اش لازمني نعمل لهنا؟ باش نكومونتي كالعاده تلقاو الدنيا كل commentée. Donc imaginons لهنا نحب نفسخ l'apparition نتاع l'élément 4. Donc qu'est-ce que je dois faire؟ هو قال لي راي splice تاخذ l'indice نتاع l'élément اللي انت باش تفسخه وقداش من case من اللي انت باش تديكالي à partir منه باش تديكالي وقداه من case tu vas décaler. Donc on va lui dire quoi؟ T point splice de quoi؟ 4 1. Bon لهنا ما حشيش ما نعرفهاش انا، donc نستعمل fonction اللي تلوج. Donc index of شكون؟ Donc t point index of de 4 كعبه برك. Voilà وتوا نجم نقول له لوغي لي هالحكايه هذيا. Donc console.log de ce truc-là. Et donc, هو توا ال tableau باش يرجعه لي من غير هاك l'élément اللي انا نحيته. Donc بيه رجع لي 4. Ah, il retourne en fait les éléments اللي نحاهم. Donc انا ما حاجتيش بهذا. Donc باش نجي نحي هكا hop ونقول له loguer لي شكون ال T. Voilà. Et on a notre tableau privé de l'élément qu'on a enlevé. Est-ce que c'est OK pour tout le monde? Bien sûr, عندكم بعد نجموا تمشيوا تقراو يا documentation directement لهنا هاو كيف يفسر لكم والا ترجعوا les éléments لل documentation هاني قاعد نحط لكم في ال lien تاع الوحده اللي باش نخدموا عليها. به. Il y a d'autres fonctions concat حكينا عليها. Includes حسب رايكم ايش تعمل؟ Inclus. Donc, elle va vérifier est-ce que le tableau il contient l'élément هذاك ولا وزاد عندكم ال position نتاع ال recherche. Donc تنجموا تقولوا له includes t.includes 1,4. Donc برا لوج لي est-ce que à partir من ال position 4 في ال tableau نتاعي فما l'élément 1 اللي حاجتي به. Index of شفناها وزاد index of. Bon, join اش تعمل join هذايا؟ Convertir لكم tous les éléments نتاع ال tableau نتاعكم تحطوا في وسط chaîne de caractères. Last index of كيف كيف تعمل اللي حكينا عليه المره اللي فاتت بكري هو توخر تجيب تبدا بالتوالي. Slice تكستري portion من ال tableau وتنجم تعطيوها ال start وال end منين تبدا ومنين توفى. كان تعطيوها valeur négative, elle va extraire من الاخر nombre d'éléments هذاك. معناها كان انا نقول له slice t.slice de moins 2 كان نجربوها لهنا ça va vous sembler beaucoup plus simple. نجم نجي لهنا انا نقول له bon هذايا مش نعمل لها هكا باش نجي نقول له par exemple عمل لي un log de t.slice de moins 2, d'accord? Donc لنا حسب رايكم شو يعمل؟ باش يرجع لي 5 و 13 خاطر باش يبدا قلت له moins 2 donc باش يبدا من الاخر ويجيب لي كعبتين. Donc شو نقول له exécuter لي هذه et vous voyez, on a 5 13. Donc si vous voulez récupérer les derniers éléments d'un tableau تعيطوا ال slice وتعطيوها حاجه négative. باهي توا باش نراو des fonctions اللي هما يستعملوهم برشا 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 وقت اللي باش تبداو تخدموا حاجات server side ولا غير. Donc باش تخدموا du traitement métier على les tableaux عندكم méthode اسمها from. اش تعمل ال from هذايا؟ Elle va vous permettre de créer une nouvelle instance من tableau. Donc je vais comme une copie, pardon, superficielle وتنجموا تعديو لها زاده par exemple كان تعطيوها chaîne تكستراكتيهم لك sous forme de caractères. هاكا ريتو كيف باش ترجع لكم tableau de caractères كيما هكا وتنجموا تعيطوا ال from كيما هكا وتزيدوها ب méthode. اش تعمل ال méthode هذيك؟ باش تحول لكم التابلو جديد copie من هذا وبعد قبل ما تحطوا في l'élément جديد باش تعديها على ال fonction هذه. Donc tout x qu'il récupère de هنا قبل ما تحطوا في ال tableau جديد تعديها على ال fonction هذه اللي ايش تقول له؟ تقول له pour chaque x رجع لي x plus x, ce qui fait que في ال 1 باش تولي 2 2 باش تولي 4 و 3 باش تولي لي 6. باهي every اش تعمل هذا every؟ تقول لكم باش نتستي est-ce que tous les éléments d'un tableau يفيريفي une condition معينه. Donc باش ال every هذا باش نعديو لها à chaque fois une callback function, une fonction de rappel. وال fonction de rappel pour chaque itération باش تاخذ l'élément du tableau وبعد باش نعطيو ال condition. Donc كان every element من ال tableau نتاعي هذايا اكثر من 40 باش ترجع لي true اللي هو ال cas نتاعنا لهنا. اذا كان un des éléments ne vérifie pas la condition اللي انا باش نعديها لها باش ترجع لي false. OK ولا شكون عنده سؤال قبل ما نقدم؟ كان زربتوا على حاجه مش واضحه vous m'arrêtez, sinon باش نقدم. Ça va الحكايه هذيا déjà اسمها oui علاء مانيش نسمع فيك علاء. به. Monsieur. Oui. هذيك في ال const is below. هذا définition تاع fonction هذا. اه، définition fonction هذيك اه. Donc تنجم تنساه هذايا وتحط directement ال condition نتاعك في بلاصه is below threshold. Donc هذايا خذيتو directement l'exemple من ال site officiel نتاع ال developer.mozilla.org. Donc تلقاو les exemples الكل من غادي، هاكا ال lien محطوط اللوطه déjà. ومن بعد مش تورينا ال fonctionات وكل شيء؟ نعم، اي، bien sûr, bien sûr, bien sûr. باهي، فلتر ايش تعمل هذايا؟ فلتر تاخذ تابلو وتنحي منه les éléments، ما تراجع لكم، تاخذ تابلو وتراجع لكم تابلو جديد qui valide la fonction qu'on va lui passer. Donc شنو هي لهنا؟ قلنا له words.filter و pour chaque mot qui se trouve dans ce tableau là ما ت récupérer لي، ما تخلي لي الكلمات اللي taille نتاعهم اكثر من 6. واضح ولا؟ Donc اذا كان نثبتوا لهنا باش نلقاو سبراي ماشي اكبر من 6، limite لا، elite لا. Donc شي يرجع لي هذه ويرجع لي هذه وهذه، 1 2 3 4 5 6 7، ويرجع لي donc les 3 derniers هما اللي باش يرجعهم، d'accord؟ Donc ال filtre زاد نجموا نستعملوها باش نعملوا شنو حسب رايكم؟ ناخذ بكري مش عملنا suppression، bon هذيك ال suppression اللي عملناها، نعم. في بالي كيما delete، كيما slice لا. Exactement, sauf que la seule différence انه وحده ت sauvegarder لي التابلو، وحده لا. اش معناها؟ معناها هذيا بدلت فرد تابلو، هاك splice اللي عملناه. Elle a gardé la même structure dans un même tableau. الفرق لهنا انها باش ترجع لي تابلو جديد. Donc كان نجم نقول له console log لي donc t.filter، وباش نقول له راهو هاني باش نكتبها بال fonction normale. Donc ال callback function، الفرق الوحيد انه في بلاصه كلمه function ونحل crochet باش يولي شنيا؟ Bon، الفرق الوحيد في ال syntaxe، حتى بعد نفهموا شنو الفرق الغير، اني نجم نكتب هكا في بلاصه كلمه function ونحط flèche، هذيك هي fonction. باهي، donc لهنا باش نقول له pour tout élément de mon tableau نحبك تنحي لي tous les éléments اللي ال valeur نتاعهم par exemple 2، باش نفسخ les éléments اللي ال valeur نتاعهم 2. Donc اش لازمني نعمل لهنا؟ Élément différent de 2. Élément point élément différent de 2, voilà, exactement ça. Donc كان ن lancer ال code نتاعي لهنا، hop، شبيه؟ مش point virgule قبل l'accolade تاع 2 بعد 2؟ اه، عنده الحق، عنده الحق، ما عملتش return en fait. يا اما نحي هكا باش يعمل return automatiquement، والا نكتب return. Voyez, 1, 11, 14, 4, 22, 5 et 13. 2 نحاه. OK. Madame, monsieur, pardon. شنو اللي نحيتو من غاديكا؟ قلت باش ما نكتبوش return. En fait يا اما نكتب هكا، طبعا انا حبيتش نرجعوا لهم وقت اللي باش نحكيو على callback function، يا اما نكتب هكا ونزيد return، خاطر انا باش نقول واش تعمل pour chaque élément. Donc filtrer لي les éléments، رجع لي l'élément اللي différent من واحد. والا ال raccourci نتاعها كي تبدا على سطر واحد برك، juste تكتب ال condition، syntaxe صار. اي، علاش ما مشيتش؟ خاطر ما عملتش return. هذا كان حط accolade. كنت حاط accolade، donc يستنى فيا باش نكتب له الكود كامل اللي هي return. D'accord. Donc c'est juste en fait يعيطوا لهم sugars. Donc c'est des sucreries d'écriture، معناها طريقة كتابة وكا. L'important, c'est qu'en fait vous comprenez que ici vous devez en fait passer la condition pour cette fonction là، وهي باش تقعد ت tester بالكعبة بالكعبة، وكل واحدة qui valide la condition elle va la garder، واللي elle ne valide pas باش تنحيها من l'élément نتاعنا. باهي، find ترجع لكم اول élément اللي يوافق ال condition اللي انتم حطيتوه، اول élément. Donc انتم لهنا كيما الفلتر باش نعطيوه شناهي لهنا la condition اللي باش يلوج لي فيها. Donc لهنا حسب رايكم مش باش يرجع le premier élément tel que cet élément là est supérieur à 10؟ Donc 5 لا، 12، donc يرجع لنا 12، d'accord؟ باهي، map. Map اش تعمل؟ En fait ترجع لنا تابلو جديد، اما ت mapper، معناها elle va le transformer. Donc هو قبل ما يمشي copier هاك l'élément، باش يمشي ي récupérer l'élément بال élément وي applique عليه les opérations اللي باش نحطهم له لهنا. Donc كان كي عطيته 1 4 9 16 وقلت له راهو mappé de sorte que pour tout x موجوده في ال tableau اضربها لي fois 2, donc شتولي قد ايه هذه؟ 2 8 18 et 32. Ça ressemble un petit peu لل fonction اللي عملناها هذيك اللي هي وين هي؟ Array from. اما c'est un peu plus subtil en fait. Donc, le map vous permet de mapper les éléments que vous avez. D'accord? Monsieur. نعم. Monsieur, حتى واحدة من les fonctions هذيا تبدل في ال tableau الأولاني؟ Oui, الكلهم يراجعوا tableau جديد. كلهم ils vont vous donner un nouveau tableau. باهي. Reduce هذا ايش تعمل؟ Oui. سامحني في اللي فاتت لازم fonction واحدة مثلا ال x reçoit x fois 2 ولا نجم نعمل ياسر؟ لا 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 انت en fait لهنا tu dois retourner quelque chose. كيفاش تخلط تروتورنيه يا رؤى روعه pardon كيما تحب انت. معناها نجم انا نعمل algorithme كامل نكتبه, je peux lui dire ce que je veux. Donc نجم نعمل هكا وين هي راني باش ندوبليكي ال code هذايا وهذايا باش نكومونتيه باش نجي لهنا نقول له اسمع راهو في بلاصه فلتر راني عندي map حتى في الفلتر الكل تنجموا تعملوا فيهم اللي تحبوا. Donc لهنا باش نحل l'opération نتاعي ونبدا نكتب نجم نقول له par exemple اذا كان l'élément نتاعي modulo 2 كانوا pair حبك تروتورني لي l'élément plus 3 و else ونجم نعمل if واحد اخر حتى نجم نعمل اللي نحب retourner لي l'élément moins 4. Je dis n'importe quoi, mais c'est pour te dire que tu peux faire ce que tu veux en fait. Hop, hop, voilà. Donc لهنا باش يرجع لي حاجه bizarre اللي انا مانيش عارفها شنيا. به عندي غلطه فيش؟ عندي parenthèse ناقصه وين يطرح after argument list. Donc هذه الحمراء تسكرت وهذه لازمها تتسكر تسكر هذيك. OK, donc terminal, new terminal. به donc node js slash شو اسمه هذايا ال tableau. Donc هاوكا الواحده لقاها مش modulo, donc شو عمل؟ لقاها modulo 2 vrai معناها ماهيش pair زادها plus 3, donc ولات 4 2 نقص منها 4 هيك ولات moins 2 واحنا ماشيين. D'accord? Est-ce que ça a répondu à ta question? Oui, monsieur, oui, merci. De rien. Ben, reduce, je تعمل هذايا. En fait, reduce ou reduce right. تعطيوها fonction تاع accumulation. Donc, ils vont exécuter un traitement sur l'ensemble de ces éléments-là. المرة الأولى باش ياخذ ال 1 اللي هو باش يعبي به l'accumulator وبعد كل élément كل opération جديدة عندكم باش يعطيكم ال 1 وال 30 تقول له انت شنو نعمل بهم؟ هذاك خبيه في l'accumulateur بعد ال 39 وال 30 accumulateur. Donc نحن كي قلنا له لهنا كل مره l'élément القديم سميهولي ال fonction هذه شو باش تعمل حسب رايكم؟ باش ترودويزي لي التابلو هذا باش تخرج لي 100. Bien sûr لهنا نجم نعمل l'opération اللي نحب عليها ونجم نحط المهم ترجعوا حكايه لهنا. Donc là, je peux récupérer une fonction, faire tout un traitement et à chaque élément que j'ai, باش نعمل عليه l'opération اللي حاجتي بها. هو باش يبدا كل مره ياخذ ال valeur القديمه ويعطيكم ال valeur الجديده ويقول لكم اعطيني la fonction وين نقعد كل مره نعاود فرد fonction. Reduce right الفرق ما بيناتها انها شنو؟ الاولى اللي هي reduce باش يبدا بال 1 وبعد 30 وبعد 39 واحنا ماشيين. Reduce right باش تبدا بشكون؟ من اليمين. Donc 13 10 29 واحنا ماشيين. D'accord? Donc ça vous permet de كان عندكم par exemple somme نتاع les éléments نتاع un tableau ولا multiplication ولا اي opération تنجموا تستعملوا reduce هذايا تخدموا بها directement. شكون عنده سؤال على les tableaux؟ Normalement on a vu plein de choses, une grande partie de ce que vous allez trouver dans la documentation. شكون عنده سؤال على les tableaux؟ Sûr, pas de question. باهي. توا باش نحكيو على les objets في JavaScript وعلى ال notion نتاع كيفاش JavaScript en fait il manipule en fait les objets. باهي. En fait, يقولنا JavaScript راني عندي deux types d'objets. يا اما les objets يا اما les primitives plutôt. عندي deux types d'éléments في وسطي يعني ككل ك JavaScript، يا اما les primitives ولا les objets. ما عنديش حاجه واحده اخرى. يا اما primitive يا اما objet. Donc tout ce qui n'est pas primitif راهو par défaut c'est un objet. باش نبداو متفاهمين. Les primitives هما شكون؟ هما undefined, null, booléen, numérique و string. String كي نحكيو راهو مش كي تانستونسيو un objet, mais string اللي هو هاك، ال numérique هو العدد، ال booléen اللي هما ال false ولا true، وعندكم ال null اللي هو null، وعندكم ال undefined اللي هي variable non définie. Ils sont immutables. اش معناه immutable؟ معناها l'allocation في ال mémoire نتاعهم initiale ما تتبدلش. معناها بالعربي كي انتم في ال mémoire من الاول vous avez initialisé une chaîne ايمن bah, la mémoire نتاعكم عندكم les 5 caractères associés à cette chaîne là, vous ne pouvez pas la modifier. باهي. وال comparaison نتاعهم، puisque هما des primitives، راهم par valeur. هذايا بالنسبه ل les types هذوما standard. توا les objets اللي هما tout le reste كل. باهي، شنو حكايتهم ها les objets هذوما؟ يقول لك راهو les objets, les tableaux, les fonctions, ce que vous voulez, ce sont des objets. الكلهم نجموا نعملوهم باللي نحب. Elles sont mutables. اش معناها mutable؟ معناها elles peuvent changer, c'est-à-dire que leur mémoire peut changer dynamiquement. Est-ce que في l'orienté objet normal نعملوا هكاك؟ Est-ce que في l'orienté objet, lorsque vous avez un objet personne، نجموا تبدلوا في les propriétés نتاعو في ال RAM ولا لا؟ يعني كان انا نعمل هكا personne égale new personne, OK، وبعد نجي نقول له ال personne p minuscule personne ما عندوش propriété âge point âge égale 0, est-ce que j'ai le droit de le faire؟ لا. في l'orienté objet normal ما عنديش الحق. علاش؟ خاطر عندي une classe à partir de laquelle je vais définir mon modèle، وهاك ال modèle هذاك يقعد fixe. Tant qu'on ne change pas le modèle, la classe, l'objet, elle ne change pas. Est-ce que tout le monde est d'accord avec ça؟ في JavaScript لا. في JavaScript يقول لك راهو ال mémoire نتاعك dynamique. معناها انت quand tu as un objet personne, tu peux lui ajouter tout ce que tu veux quand tu veux. واضح ولا؟ وقت اللي تحبوا، dynamiquement il va changer et on va voir sur un exemple. باهي. يقولنا راهو tout ce qui est, oui. كي نبدلو ولا نزيدو في des propriétés، تتبدل زاد بلاصتو في mémoire ك adresse؟ Oui, non, ال mémoire اللي ما تبدلش، اما هو il va lui allouer dynamiquement les éléments اللي حاجته بهم، l'espace اللي حاجته به. هذيك خدمته هو. واضح؟ وتا on va le prouver. نعم. مسيو، بلا عاودنا شنو اللي ما كناش نجمو نعملوها؟ انت قبل في l'orienté في ال Java ولا في C++ ولا هو، imagine عندك classe personne فيها nom و prénom, OK، وكي تجي تعمل p égale new personne وظهر لك باش تزيدهم âge، est-ce que تنجم لل objet نتاعك تقول له p point âge égale 5 par exemple؟ هي âge ما كانتش موجودة معناتها؟ مش موجودة، عندك nom, prénom. كهو. ليه ما نجموش؟ ما تنجمش خاطر tout doit être défini au niveau de la quoi؟ ال classe. De la classe، وبعد تخدم على روحك. باهي، في JavaScript قال لكم لا، bon، انا راني ما نخدمش هكاكا، راهو عندي les propriétés نتاعي peuvent changer dynamiquement، وراهو في ال mémoire c'est moi qui gère ça. وزاد يقولنا كيما في les langages اخرين، راهو les objets je vais les comparer par référence. ال référence اللي هي شنو هي؟ Adresse في ال mémoire ولا؟ Ouais, c'est l'adresse في ال mémoire نتاع l'objet نتاعنا. باهي. بعد شو قلنا؟ تجي تفسر لنا شنو هي objet هذا؟ قلنا راهو c'est une valeur composite. شو معناها composite؟ معناها تتكون من برشا حاجات كيما structure ولا كيما اي objet عندنا. وبعد يقول لي c'est une collection de propriétés désordonnées. Donc le fait d'appeler une propriété قبل ولا بعد, ça ne change rien. Chacune avec un nom et une valeur qui peuvent être des attributs ou des méthodes. معناها انا في وسط l'objet نتاعي je vais avoir des attributs et je vais avoir des méthodes. كيما في الاخر. وبعد يقول لي اسمع راه les attributs, propriétés peuvent être ajoutés dynamiquement. معناها مش لازم تقول لي كل شيء من الاول، كان ظهر لك في وقت ما انه باش تزيد propriété زيد على راحتك، y a pas de souci، ما عندناش مشكله في الحكايه هذيك. بعد يقول لي راهو عندنا trois types نتاع les objets هذوما. عندنا les types natifs. Les types natifs هما اللي ECMAScript, donc JavaScript les a définis, كيما par exemple les arrays, les strings, les dates, les fonctions, tout ce que vous voulez. وفما les objets hôtes. اش معناها hôte؟ معناها اللي يوفرهم لنا l'environnement dans lequel on est en train de coder. Donc نحن généralement on a deux environnements. يا اما ال navigateur كي نبداو في ال client side. Donc ال navigateur مش يعطينا des objets كيما HTML element. OK؟ والا par exemple نبداو نخدمو في Node.js. Donc هو باش يعطينا les objets propres عليه هو اللي تابعينه هو. وبعد يقولنا عندكم ثالث type نتاع les objets هما les objets définis par l'utilisateur اللي باش نصنعوهم نحن en tant qu'utilisateur. باش نشوف كيف باش نصنعوا objet. Mais قبل ما نفهموا هال notion d'objet ولا قبل ما نرجع نحكي على ال notion de prototype واللي هو يحكي لنا برشا حكايات، اجا نشوف كيفاش نصنعوا objet وبعد باش نعطيكم l'exemple، بعد نرجعوا لل théorie. C'est beaucoup plus simple à voir comme ça. يقول لكم راهو كي باش تصنعوا objet ساهل ياسر، c'est une paire clé valeur. باهي، donc لهنا عندنا هال objet اللي سميناه نحن book, donc livre، وهال objet book هذايا قال له égal، حل les crochets وبدا باش يحكي على l'objet نتاعو. قال له راهو عنده main title اللي هو JavaScript، subtitle اللي هو the guide for لشكون؟ All audiences، و author اللي هو توا لهنا objet واحد اخر. Donc c'est une clé et c'est une valeur. Pour les clés، اذا كان الاسم un mot clé نتاع JavaScript والا un nom composé, vous devez mettre les deux quotes ولا un simple quote، المهم ما تخليوش مطيش هكاك. Sinon, vous pouvez écrire directement le nom de votre propriété. Ben, deux points, la valeur, tout ce que vous voulez. Et quand je dis tout ce que vous voulez, c'est tout ce que vous voulez. أي حاجة تتصوروها في مخكم تنجموا تحطوها لهنا. Objet واحد آخر، fonction اللي هي بيدها objet، array اللي هو بيدو objet، une type primitive كيما هذا JavaScript اللي هي une chaîne primitive, tout ce que vous voulez. D'accord? Est-ce que c'est OK حتى لتو؟ باش نمشي نكوبي ال code هذايا باش نبدا نخدمو على un exemple، خاطر avec l'exemple on va comprendre plein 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 de choses. Donc قبل كي كنا نخدمو في l'orienté objet اش كان عندنا سيدك؟ كان عندنا classe ونمشيو à travers la classe هذيك on crée nos propres objets. جي JavaScript قال لي راني انا باش نعمل ce qu'on appelle des prototypes. Les prototypes en JavaScript, c'est d'autres objets sur lesquels on va créer notre objet. Donc, هاني صنعت book وهاني باش نقولوا afficher لي ال book هذا. Donc يجيو نشوفوا شنو هي les propriétés اللي موجودين في ال book. Vous voyez عندي author، عندي for، عندي main title وعندي subtitle، هذوما les propriétés نتاعي الكل. وكل واحدة هايك ال valeur نتاعها. اما زيد عندي حاجة اسمها proto. D'accord؟ Proto هذا c'est quoi en fait؟ C'est le prototype، معناها القالب اللي على اساسه صنع l'objet هذا. Donc عندنا un prototype كبير بالكل اللي هو de type object. هال object هذايا il nous permet en fait d'avoir toutes les propriétés communes à tous les objets. كيما عندكم la classe, super classe الكبيره بالكل object par exemple في ال Java يظهر، واللي هي تمكنكم en fait كل classe تريتي من هذيك. Donc فما des méthodes par défaut موجودين في les classes الكل. لهنا يقول لك راني عندي باش تصنع object بال prototype هذايا راهو عندك un constructeur اسمه object، وراهو عندك plusieurs méthodes اللي حاضرين كيما toString، كيما valueOf, et cetera. Donc هذوما les éléments اللي حاجتنا بهم. Donc يرجع غاديكا بعد في ال support نتاعنا شو قلنا؟ قلنا راهو كان تحب تصنع objet يا اما يكون عندك un objet حاضر قبل. قديم فيه méthode في méthode بالاسم نتاع l'objet هذاك في وسط ال fonction، وقتها تعمل new. والا عندك des objets primitifs تنجم تخدم بهم باش تعمل new object والا new array والا new date والا new expression، regular expression. هذوما كل موجودين déjà من قبل. والا تقول له نحب نصنع objet à partir d'un autre objet، وقتها تقول له object.create وتعدي له ال prototype اللي تحب تصنع على اساسه l'objet نتاعك. Donc والا bien sûr تصنع un objet natif كيما هكا، اللي هو automatiquement باش يكون le prototype نتاعو l'objet الكبير object. Donc كان انا توا نحب نصنع كتاب à partir من ال book نتاعي، اش لازمني نعمل؟ نصنع كتاب à partir من ال book نتاعي. شو نعملوا؟ نعم. نعملوا new book. لا، ما عندكش انت في ال book méthode باش تنجم تعمل new، خاطر new هذيك ما تنجم تعملها. Voilà، اش لازمني؟ object point create، ولنا باش نعطيك ال book نتاعي. ترى هيجا نشوفوا الكتاب نتاعي اش فيه. اش رجع لي لهنا؟ Objet شبيه؟ اش فيه؟ فارغ ولا؟ Exactement. اما نجم نعمل كتاب point author ويعطيني l'auteur نتاعي. منين جابو هاك l'auteur هذاك؟ من ال book. من ال book، خاطر هو c'est le prototype اللي على اساسه بني. En fait, réellement, c'est quoi le prototype؟ C'est une référence que on va ajouter au niveau de notre objet، وك ال référence هيك elle va référencer على l'objet اللي نحن صنعنا على اساسه l'objet نتاعنا. Donc اي propriété موجوده في الكتاب في ال book، je peux aller y accéder. هاك book.for، bon، هاكا يجيب لي all audiences، d'accord؟ Donc ça marche، je peux accéder à toutes les propriétés. باهي، واحنا من بكري قلنا راهو dynamiquement on peut modifier des choses. Donc كيفاش نثبتوا une référence؟ راح يجي نقولوا book point created at. Est-ce que déjà عندنا propriété في الكتاب نتاعنا، في ال book plutôt، في l'objet book، اسمها created at؟ Non. Non. Donc انا كان باش نقول له اصنع لي، راني مش نقول له اصنع لي حاجه جديده. Donc باش نقول له راهو هذه c'est une new quoi؟ New date باش نصنعها لي توا. Donc توا كان نمشي نافيشي ال book نتاعي، ولا عندي propriété جديده اللي هي شنو؟ Created at. هذا ça montre que quoi؟ Que dynamiquement on peut créer quoi؟ Des propriétés. Or la propriété، elle est non typée. Donc نجم نصنع اللي نحب انا في l'objet نتاعي وقت اللي نحب. حسب رايكم، est-ce que كان نقول له توا عمل لي كتاب point created at باش يرجع لي هال propriété هذيا ولا؟ Normalement دي، خاطر باش صنعناه. Eh bah aussi رجعها. Ça montre que quoi يا محمد؟ محمد عزيز؟ Que c'est une référence. معناها ال prototype ما هزيناهش عملنا له copier coller وحاطيناه غاديك. Juste ولينا نريفيرونسيو عليه. باهي، نزيدو نخمو مع بعضنا. يتراه إذا كان كتبت أنا كتاب point created at وعطيته valeur جديدة new date، أنا اللي باش اش مش يصير حسب رايكم؟ باش يتبدل ال book والكتاب معاه. كان يصير هكاكا يا سارة باش تولي كارثة. علاش تولي كارثة؟ على خاطر أي عبد يبدل لك ال book هذاك ال propriété نتاعو باش تبدل في ال parent نتاعو. ما ظهرليش كان هكاكا باش تصير. Normalement يعمل copie جديدة. Copie نتاع شنو؟ نتاع ال book كامل تو ولا؟ لا لا لا، سلمى. يعمل باش واحد ما يخدمش erreur. لا لا، علاش erreur؟ فما واحد تكلم ما عرفتش شكون. يعمل attribute جديدة مش تابع ال prototype. Exactement. يعمل attribute جديد في الكتاب. Exactement. En fait الاخرى نراها تقول عليها héritage، اي ولا؟ في l'héritage انتم quand vous héritez، qu'est-ce qui se passe؟ Vous héritez de toutes les propriétés، اي ولا؟ Mais il suffit, vous avez redéfini حاجة، شو يصير؟ ماسكي اللي قديمة وتخلي جديدة. Exactement. Donc vous voyez, توا الكتاب تصنع à 12h25، وكان نمشي نقول له ال book اعطيني created at نتاعك، تا يقول لي راهو 22. C'est bon, ça marche. و déjà توا كان نقول له وريني الكتاب، مش وريني propriété واحده برك، خاطر c'est la seule propriété qui lui est propre، نتاعو هو. به، سؤال يطرح نفسه واحد اخر: كان نحب انا نكتب كتاب point owner على ايمن par exemple, qu'est-ce qui va se passer? Est-ce que le book va être modifié? لا. مش يزيد الموضوع. Voilà، ما عنده حتى دخل ال book فيه. Donc ال book تاعو على روحه، juste انا نريتي منه tout ce que je n'ai pas. به، وكان نحب نشوف ال création نتاع ال prototype نتاعي، شنو نعمل حسب رايكم؟ حاب نشوف les propriétés نتاع ال prototype نتاعي. سوبر. Donc باش نعيط هكا ال propriété --proto ونعيط لل created at، وقتها تقول عليها السوبر هذيك اللي قلت لي عليها انت. هاكا جابها لي. Donc l'équivalent de ce super là, c'est quoi? C'est --proto, tiret tiret، اللي هو ال prototype نتاعي. Mais الفرق الاكبر من هكا, c'est que là on manipule que des objets, il n'y a pas de classe, il n'y a pas d'abstraction. ديما نحكي objet ب les propriétés نتاعهم، ب les valeurs نتاعهم، بالدنيا الكل. Est-ce que c'est OK pour tout le monde? Donc كي نرجعوا شويه لل oui ساره، قل لي. ساره، مش هزيت يدك ولا انا غلط؟ اي، اسمح لي، الميكرو. مسيو، قبيله قلت لنا يريفيرونسيو على نفس l'objet. انا فهمت حكايه l'héritage، اللي معناها ما ينجمش يتبدل ال book مع الكتاب، اما donc ما يوليوش يريفيرونسيو، معناها مش référence واحده، مش on dirait. فهمتني شنو نقصد؟ به، لحظه صار، مش نعملوا كتاب اخر نحن، اللي هو object.create من ال book، d'accord? Donc انا تاو كان مش نقولوا اعطيني كتاب اخر point created at، باش يجيب لي شنو؟ تاع ال prototype. تاع ال prototype نتاعي. هاكا الكلهم زوز يريفيرونسيو من l'objet اللي انا خدمت عليه. وتوا كان نزيد حاجه في كتاب اخر، كان نديفيني له l'objet نتاعي هذا، نقول له new date، وقتها تا يمشي يبدل كالعاده la même chose. Donc هاكا ولا عنده ال date نتاعو، ونجم نجي نقول له راهو كتاب اخر point couleur ولا point version égale 5. نجم نزيد له les propriétés نتاعو هو هكا هو. Mais القوه اني كان نبدل توا اي حاجه في ال prototype، ملي كان ال owner هو ايمن باش يولي محمد. تراه نشوفوا par exemple توا كتاب point owner هاكا محمد، وكتاب اخر point owner مش انت بدأت في الكتاب مش في ال book. اه OK، حتى انا قعدت بهت. Donc hop، donc نمشي لل book point owner ونقول له سارة. Donc توا كان نمشي كتاب point owner باش نلقاه محمد، خاطر بدلت في الكتاب. Par contre كان نمشي كتاب اخر point owner باش نلقاها سارة. وكان نقول له ديليتي لي كتاب point owner، OK، ونقول له تو اعطيني كتاب point owner، ولا شكون رجع؟ شكون رجعت؟ ساره، خاطر نحيتها ال propriété هذيك. Est-ce que c'est plus clair ساره؟ اي، مش فهمتك كي قلت لنا معناها الحكايه جديده في l'objet fils، معناها باش تمسكي على ال parent نتاعو. اما en fait نسال فيك réellement واش قاعد يصير في ال mémoire côté référence وكل. En fait عندنا trois objets توا، mais عندنا objet parent نتاعهم الزوز، و les deux objets هذوكم يبوانتيو عندهم propriété اسمها --proto، اللي هو ال prototype اللي تصنعوا منه، على اساسه تصنعوا، واللي هو يبوانتي على ال parent اللي هو ال book. Donc توا عندنا trois objets في ال mémoire. عندنا l'objet proto اللي هو ال book نتاعنا، وعندنا زوز كتب، كتاب وكتاب اخر. اي حاجه تتزاد في الكتاب تقعد عنده هو، واي حاجه تتزاد في الكتاب اخر تقعد عنده هو، واي حاجه تتزاد في الحاجه ال commune اللي هو في ال prototype، puisque هما يزوز يريفيرونسيو لنفس l'objet، الزوز ils vont avoir cette information là. Est-ce que ça a répondu à ta question ولا؟ C'est bon. Très bien. Mohamed Aziz. Monsieur, نجم نبدلو في ال book à partir من الكتاب بال proto. Point tiret tiret proto point owner égale new one. Tu as le droit de le faire. Monsieur, شوف لنا book point owner بالله. New one خاطر بدلت في ال prototype نتاعنا الكل. نادية، plutôt نادين. Monsieur, c'est bon. حبيت نسألك est-ce que كي نبدلو في ال proto تتبدل في ال book ولا؟ اي تتبدل، على خاطر انا عندي vision اي كنت بدل، خاطر en fait c'est une référence, donc accédit l'objet هذيك، donc y a pas de souci. مسيو. نعم. كي تزيد في الكتاب تزيد فيها attribut واحد اخر، تتزاد هي في ال book، اما est-ce que تتزاد في كتاب اخر ولا؟ لا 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 لا، كان نزيد في الكتاب ما تزادش في ال book. باهي. اخزر لها هكا التصوير، اخزر. Donc ال visibilité ديما هكا. Donc انا كان عندي ال book عنده كتاب وكتاب اخر، هذا يرى روحه ويرى الفوق اللي فوق الكل. OK، هذا puisque ما يرى روحه كان واللي فوق، donc كانت تبدل حاجه لهنا، est-ce que هذا باش يراه؟ لا. Voilà، خاطر العينين نتاعو حدهم غاديك، ديما يغزو الفوق، روحه والفوق هكا هو. Donc هذا يبدل هذا يرى، هذا يبدل هذا يرى، واللي ولادو الكل يرى، وولدو زاد باش يولي يرى، خاطر هذا بالنسبة لي c'est quoi؟ كتاب نعرفش أنا، ولد كتاب. كيفاش نجم نكسيدي لهذا؟ بال proto قلت له. Voilà, tiret tiret proto, point tiret tiret proto. Ok? Donc, il faut voir toujours en haut. في l'arbre اللي انتم باش تصوروه. واضح. ماشي. باهي. ومن بكري على حكاية ال new، لازمكم في وسط l'objet نتاعكم اللي صنعتوه يبدا عندكم une méthode, une fonction du nom de l'objet، مش نجم تولي تعمل ولا تصنع fonction هكا هو اللي هي c'est un objet اللي هي تصنع objet جديد. Donc fonction personne تاخذ nom prénom. تنشوفوا بعد كي عملوا ال version جديده نتاع l'orienté objet، معناها ال version جديده نتاع l'écriture، donc ولاو اسهل، وقت عندكم une classe اللي في الاخر باش ترجع تخدم ب les prototypes كل شيء، اما هاكا une meilleure façon d'écriture. باهي، شي قلنا لهنا؟ قلنا les classes في ال Java عندك classe instance اللي هما deux entités distinctes. ولهنا في ال langage à base de prototype، est-ce que مازلنا نحكيو على classe؟ كلهم شنيا؟ Des instances. يقول لكم راهو في l'orienté في ال langage de classe. Une classe est définie avec une définition de classe. On instancie une classe avec des méthodes appelées constructeurs. في le prototype, on définit et on crée un ensemble d'objets avec des fonctions qui sont des constructeurs. اللي هو اللي كنا نشوف فيها تو. On crée un seul objet grâce à l'opérateur new, كيف كيف لهنا. L'hiérarchie construite en utilisant une définition de classe, ou لهنا en assignant un prototype à un objet dans le constructeur. Donc لهنا l'hiérarchie كي انتم تعملوا extends وتعملوا p égale new ولا حكايه هكا. في ال prototype اللي تقول له راهو هذا ال prototype نتاع l'objet هذا، donc تقول عليك قلت له راهو هذاك ال parent نتاعي. ولهنا يقول لكم les propriétés, les objets héritent des propriétés appartenant à la chaîne des classes de la hiérarchie. لهنا ما عادش نحكيو classe, les objets héritent des propriétés appartenant à la chaîne des prototypes de la hiérarchie. تتذكروا التصوير اللي كنا كاتبين مصورينها توا؟ هذا السيد يريتي. toute la hiérarchie de prototypes اللي عنده. وبعد يقولنا la définition de la classe définit exactement toutes les propriétés. Alors que لهنا نجمو dynamiquement كل مرة نجيب deux propriétés أخرين. Est-ce que c'est plus clair هكا؟ C'est bon؟ باهي. هاو كيفاش قبل نجمو نصنعو un objet. Donc نجم نجي لهنا نصنع objet نتاعي اللي هو par exemple كتاب، ولازمني لهنا كل propriété نكتبها quelle que soit fonction ولا نكتب اسم la propriété deux points la valeur. باهي. اذا كان تحبوا تكتبوا ال propriété عاديه كيف كيف clé deux points valeur. المشكله الوحيده قعدت فيها les méthodes. باهي. جي ECMAScript 6 قال OK, ça devient très lourd d'écrire à chaque fois هكا. باهي كان هي عندنا méthode اكتبها لي directement تو انا نتصرف. Donc c'est juste une nouvelle façon d'écrire les objets. هذايا جات مع l'ECMAScript ES6. Donc قبل في ال ECMAScript 5 كان تكتبوا هكا يكراشي لكم الكود. توا ولا عندنا الحق نعملوا directement la méthode من غير ما نقعد نعطيها propriété وبعد نقولوا راهو ال propriété هذيك c'est une fonction. ايه اش زاد l'ECMAScript 6 يقول لك supposons قبل عندنا هك، باش نجربوا على exemple c'est beaucoup plus simple. Imaginons عندي propriété اسمها name فيها اين، OK، وعندي first name فيها محمد. وتو باش نصنع objet personne، وهال objet personne هذايا ça va être deux champs، champ اسمه name باش نحط فيه la valeur نتاع name، و champ اسمه first name باش نحط فيه ال valeur نتاع first name. شنو هي عندي غلطة invalide بال this deux points مش égal deux points deux points deux points deux points deux points. سامحوني. Voilà donc vous voyez جيت l'ECMAScript 6 قالت انا نكره التلاكليك. اش معناها نكره التلاكليك؟ الاعاده pour ne rien dire ما عندهاش sens بالنسبه لي. مادام هذا هو بيدو نفس الاسم نتاع هذا عليه نكتب هك. عندك تنجم تجي تقول لي personne deux égale à quoi directement name virgule first name. وقتها هو يفهم وحده انه اسم ال variable ça va être aussi le nom de quoi؟ De l'attribut. Exactement. Le nom du clé. Voilà, اسم ال clé اسم l'attribut هو donc directement تكتبوه هكاك. باهي. وقال لكم زاده في l'ECMAScript 6 راهو تنجموا dynamiquement تصنعوا اسامي les variables نتاعكم، وهذا يخدموا بها برشا في React اللي مغرومين بال React. Donc كيفاش الحكايه هذي؟ Juste كي حاجتكم باش تحطوا اسم propriété variable، juste يجيو وقت اللي تسميو ال variable نتاعكم l'attribut معناها la clé نتاعكم، حطوا قبلها كروشيات واعطيني الحاجه اللي لازمني نعمل لها l'évaluation باش يولي الاسم جديد. Donc لهنا en fait حسب رايكم ça va être quoi le nom de cette propriété là؟ باش ياخذ variable nom اللي هي ايمن ويعيط لل méthode get age اللي رجعت له 38 و plus هي concaténation. Donc en fait l'attribut اسمه ايمن 38. D'accord? Donc vous avez le droit dorénavant à partir de ECMAScript 6 de créer dynamiquement les noms de vos valeurs. Est-ce que c'est OK? Monsieur. نعم. في بلاصة ال const هذيك نجمو نحطو var تمشي كيف كيف ها؟ تنجم const تنجم let تنجم var. باهي. Mais وقتها نرجعوا لك الحكاية اللي حكيناها من قبل نتاع ال hoisting وين définir ال variable نتاعك et cetera. باهي. يقولنا لهنا راهو تحبوا تلوبيو وتبوكليو على les propriétés نتاع l'objet نتاعكم تنجموا تستعملوا ال in هذيك l'opérateur in اللي خدمناه اللي حكينا عليه بكري في التابلو، خاطر التابلو هذاك راهو c'est un objet juste pour information. وال indice هما les clés نتاع les propriétés نتاعو الكل. باهي، ال P هذيا في كل opération باش تاخذ شنيا؟ كيما الاخر شعطانا هو كل L'indice لهنا باش يعطيك key normalement. Voilà, لهنا l'indice. En fait, l'indice هو c'est une clé. Donc المشكل كي يبدا عندنا كيما ال auteur نتاعنا titre اسمه main title، تقول علينا كي نكتبوا بال point هذايا اش مش يصير؟ En fait تقول علينا كتبت له o point شنيا؟ Main title. Est-ce que logique نكتبوا هكا؟ لا. Donc هكا باش يكراشي هكا. علاش؟ قال لكم راه فما زوج طرق باش تاكسيديو ال propriété نتاع l'objet نتاعكم: يا اما تاكسيديو له كيما ال tableau بال crochet اللي هي travaille toujours, donc toujours OK، والا avec le point اللي هي n'est OK que si le nom n'est pas composé. باهي، المشكل شنيا؟ انه كي تحطوها في boucle ما يمشيش بالكعبه بالكعبه، اللي يمشي ça va يافيشيها والاخرى لا. تحطوها هذه هكا في boucle بال façon هذيا باش خرجها لكم الكلهم undefined، يقول لك ما نعرفش. Est-ce qu'on est d'accord ou pas? معناها هنا كان نمشي لك l'objet اللي صنعناه هذيك اللي هو ال book ونقول له اعطيني for donc for indice ولا clé key in book، برا امشي عمل لي console.log de شو اسمه هو book.key، خرج لنا 6 undefined خاطر عندنا 6 propriétés، d'accord? ما يهموش حتى كان فما واحدين يتقراو. Par contre, il suffit نقول له هكا هكا جيبهم لي الكل. Est-ce que c'est OK? شكون عنده سؤال؟ D'accord. تنجمش تعاودها لنا ال partie هذه الاخرى نتاع ال point؟ مش عاودها لنا. باهي. N'hésitez pas, si c'est pas clair, il faut le dire. راني ما راش حتى في وجوهكم، donc ما نجمش حتى نعرف est-ce que فما عباد باهتة ولا لا. هي par défaut, on peut accéder à une propriété d'un objet بطريقتين، يا اما بال point والا بال crochet. Donc انا نجم نقول له book.author, l'auteur، والا نجم نقول له book de author. زوز يمشيو. باهي، المشكل انه الكروشيه تمشي ديما alors que le point ما تمشيش ديما. باهي، اجا juste نافيش ال book شنو راه. باهي، ريت عندنا propriété اسمها main title، ما نجمش نجي نقول له اعطيني main title هكا، خاطر déjà هو l'espace هذايا فهمها ça y est وفات الاسم ال propriété. Donc انا كي باش نكتب هكا باش تقول لي فاش تحكي يا ولدي؟ ما لقيتش identifier اسمه main, déjà title même pas خزر لها. هكا علاش كي عملنا boucle كيما هكا وقلنا له عيط لهم الكل بال point باش يكراشي. علاش؟ خاطر باش يقول لي اسمع راه في وسط الحكايه اللي تحكي لي فيها راه فما حاجات ما يتقراوش، donc راني انا ما يهمنيش كلهم باش نعديهم لك undefined، ما يقعدش بالكعبه بالكعبه يتستي عليهم. Par contre, avec le crochet, puisque ça marche pour tout le monde, donc il n'y a pas de souci. Comme j'ai affiché الكل. Est-ce que c'est plus clair? Oui, voilà, monsieur. Oui, monsieur. Parfait. باهي، عندكم طرق باش تردوا l'objet نتاعكم chaîne والا باش تاخذوا chaîne qui contient un objet وتترانسفورميها ل objet. هذا تتسمى stringify و parse، وهذا نخدموا به برشا وقت اللي يبدا عندكم API لبرا. API هي شنو؟ API web، معناها عندكم site في الانترنت اللي تبعثوا له requête HTTP par exemple، تقول له اعطيني ال météo نتاع نهار اثنين وهو باش يرجع لك ال réponse. باهي، المشكل انه كي يبدا عندكم من هنا pardon plateforme نتاعنا اللي هي مخدومه par exemple بال JavaScript، ومشيت حكيت مع une plateforme deux اللي انا ما نعرفش حتى باش مخدومه، ولا حتى كان نعرف نقولوا مخدومه بال PHP. Est-ce que زوز هذوما يحكيو مع بعضهم؟ C'est deux langages complètement شناهي. باهي، كي زوز عباد ما يحكيوش مع بعضهم، كل واحد ما يحكيش لغه الاخر، عندنا حلين: يا اما نجيبوا مترجم والا نحكيو معاهم. بلغه اللي نجموا يحكيوها زوز. الحاجه الوحيده اللي نجموا يفهموها زوز هو حاجه اسمها JSON، اللي هي transformation d'un objet en chaîne de caractères clé valeur. وهذا باش نحطوه هكا. Donc انا كي نقول له transformer لي ب chaîne باش نبعثوا في ال HTTP، donc باش نستعمل stringify. Stringify ايش تعمل هذه؟ تاخذ اي objet تمدوها لهم، l'objet هذايا، وتردو string. باهي، parse ايش تعمل؟ نعطيوها هاك string هذاك، هذا مش objet، هذا chaîne، وترجعه لنا sous forme de chaîne. Donc ça va être plus clair avec l'exemple, je pense. باش ناخذ لهنا نقول له اعمل لي stringified object égal à شنو؟ Égal à JSON point stringify نتاع ال book. ايش عمل؟ شدك l'objet نتاعي و transformé ال chaîne de caractères. Juste لهنا سؤال، حسب رايكم est-ce que les méthodes زاد يسترينغيفيهم ولا؟ اي ولا اي في بالي. Book point. En fait كان انت خادم ال méthode نتاعك بال JavaScript وبعثتها ال code PHP، حتى كان نجم يترانسفورميها، اش باش يعمل بها سيد؟ من بعد ما ينجمش يكتب بها حتى كان يرجعها. اي، donc ما يهموش en fait باش يقعد يكسر في كرامي باش يعمل حاجه اللي ما تقدش. Donc نجم نقول له par exemple انا book.say hello égal fonction اللي خدمتها اش تعمل؟ console.log coucou. Est-ce que هذا؟ لا. لا، خاطر ça sert à rien. توا كي نحب نريكوبيري هاك l'objet اللي انا كانت عندي، نحب نرجعها باش نريكوبيريها، donc je vais faire quoi? New, voilà, object égal à JSON.parse de string، سميناها نحن stringified object. هاي كان new object نتاعنا. On a pu récupérer les informations اللي عندنا في ال chaîne هذيك. Donc stringify ترانسفورميها chaîne باش نجم نبعثها في ال requête HTTP نتاعي، و parse نريكوبيري résultat. نحب نرجعو objet باش نجم نعمل عليه traitement، نبارسيه. Est-ce que c'est OK? Monsieur، معناتها ما نجمش récupérer les méthodes؟ بالطبيعه ما حشتوش بيهم en fait، خاطر كنت كي باش تيشانجي في الويب راك باش تيشانجي معلومات، ماكش باش تيشانجي traitement. يعني ماكش باش تمشي انت ال fonction ال API تقول له اعطيني ال fonction اللي قاعد تخدم فيها، هو مجعول غاديك باش يخدم ال fonction هيك، صحيح ولا؟ Donc هو مشكلته هو يعطيك données، نرجع لك données، كيف كيف انت. وهني قلت لك تصور نجموا نبعثوا les méthodes ولا عندها معنى؟ باش تبعث لك انا، انت تخدم ب code PHP وانا بعثت لك méthode بال Java برا، عاد مش تفهم منها حتى شيء. و en plus حتى كان نجيو نمشيو نخمو اكثر في ال Java، est-ce que les méthodes يقعدوا يتهزوا مع chaque objet ولا مره برك يتشارجيو مع ال classe؟ ك définition معناها. Définition مش تعمل في ال classe هذيك. ايه. اما نحكي لك بعد كل ما نعمل instance جديده يا اخي باش يعمل لي يشارجي لي في ال RAM les méthodes الكل؟ لا لا. شارجيو مره برك على رواحهم هذوك، sinon ça n'a plus de sens. نعمل 1000 objet يمشي يشارجي لي 1000 méthode اللي هي انا ديفينيها مره برك وتخدم هذيك المره كهو. به، تو باش نحكيو شويه على les fonctions. اول حاجه يقولها لنا ساعه هو يقول لكم راهو ال fonction c'est un objet spécial. Donc في JavaScript, fonction, c'est un objet. OK. La preuve. Const, c'est voilà, هو. Who am I? Who is I? Je sais même pas ce que c'est. Égal à function اللي تقول console log je suis. Ok. تافهة على الاخر الحكايه. Et ben who is, c'est un objet. La preuve, نجم نجي نقول له who is point name égale name هي propriété déjà معروفة point my name égale who is. ونجم نقول له زاد who is point say coucou égale function اللي باش تعمل console log coucou. Donc كان نجم نقولوا à un certain moment who is point say coucou. Une fonction, c'est un objet avec tout ce qu'on a vu pour les objets. Ok. أما زاد نجم نكتب who is. Je suis. Voilà. فهمنا ولا في الحكاية هذي؟ راه باش تشوف برشا حاجات bizarres في JavaScript. Faut prendre comme. نعم. ساعات انت تكتب point virgule، ساعات ما تكتبش ويقعدوا يخدموا يا اخي. عادي كان ما نكتبوش point virgule. اي هذا حكيناها من الاول بالكل وقلت لكم لازمكم تكتبوا point virgule. مش لازمكم dans le sens obligation technique، مش كودكم يبدا يتقرا. وكان تبعوا برشا عباد برشا des JavaScripteurs يكرهوا ال point virgule، donc عمرهم ما يكتبوها ال point virgule. Mais انا نرى انه كي تكتب point virgule كي تقرا الكود تفهم كل شيء، donc je sais pas، mais انا نراها هكاك. Monsieur. Oui. في اخر وحده بليت نجم ترجع. Bien sûr. ال méthode هذيك je suis. لا مش méthode، لا لا هذه ال méthode définie ها من الاول. فهمتك. Donc عيطت لل méthode نتاعي قالت لي je suis، ما قلت لها قول je suis، انا قالت لي je suis. اما زاده puisque هي objet نجمت نعطيها propriété my name. D'accord. واضح. Ok merci. Oui. Monsieur l'utilité نتاع هذا في ال pratique معناتها فماش هكا، ما عندكش des exemples يظهروا l'utilité نتاعها؟ Création نتاع objet نتاع constructeur وكا. À part ça, sincèrement, une fonction qui a une fonction, ما مش ياسر utile. واضح merci. Mais هو مصنوع هكاكا فهمت؟ يعطيك ال possibilité. هو tout est objet، donc كسرش كرايم، هو كل شيء objet، fonction objet، tableau objet، كل شيء objet. Tout est objet en fait. C'est ça la notion de prototype. كلهم يريتيو من object. Donc انا اصلا نجم نقول له who is point to string اللي هي موجوده فين؟ Object. وين هي؟ مش ما لازمنيش نعيط لها عاد. ريتش خرج لي معناتها ريت ال toString c'est une méthode نتاع ال prototype. تشد اي حاجه تمدها لها transformer ها en string. كانت تمد لها fonction باش تكتبها لك كيما هي. D'accord. D'accord. باهي في وسط ال fonction عندكم le mot clé this qui référence شنيا l'objet نتاعكم كيما في l'orienté objet عادي. باهي وال fonction نجمو نستعملوها pour initialiser un objet تولي وقتها constructeur كيما عملنا لهنا. تتذكر وقتها قلنا نجمو نصنعو l'objet en utilisant une fonction. هاك. Donc توا توا كي نعيط نعمل new personne, automatiquement اش يعرف انه هذا c'est une fonction اللي تمشي تينيسياليزي les deux propriétés nom, prénom وتعطيني méthode afficher. Donc voilà, عندي objet de type personne. بعد باش نشوفوا انه نجموا توا avec ECMAScript 6 نكتبوا بطريقه خير برشا من هكا. باهي، لهنا باش نرجعوا لك ال notion تاع ال hoisting. نتذكر واحد مره سالني قال لي ال hoisting في les fonctions. باهي، هاو كيفاش تمشي في les fonctions. اذا كان كتبنا هكا، حسب رايكم qu'est-ce qui va se passer كي تلقاو كود هكا؟ به، نساو انه هذه fonction، نساو complètement. كان جات هذه égale 5، اش مش يصير في ال hoisting؟ وعندنا deux scripts قبل وعندنا deux scripts بعد. شكون يتذكر حكايه ال hoisting؟ كي نهزها من فوق. طلعها الفوق وحدها بالفار من غير ال valeur. Exactement. Donc, انا ما يهمنيش فيها fonction. Donc, lorsque vous définissez ça, il va exécuter le hoisting uniquement sur la variable. Uniquement. واضح؟ Juste طلع ال variable. الوقت اللي يخلط يافكتي لل variable هذه ال carré ال fonction، وقتها تولي fonction. Par contre, lorsque vous la définissez comme ça, هذا باش يهويستيها الكل الفوق. واضح ولا إيه؟ هذه باش يهويستي ال variable وبعد ال définition كي يخلط لها تولي هي ال fonction. هذا باش يهزها بكلها. تعالوا نفهموها ب exemple. حسب رايكم الاولاني اش باش يرجع لي comme valeur؟ هذه oui علي. استاذ عويته. Oui، ما تنجم تفصل علاش؟ خاطر باش هي ال fonction f deux o باش تعمل return barre. لا، قول لي كيفاش باش يصير ال hoisting. ال hoisting كيفاش باش يصير؟ Qu'est-ce que vous allez hoister ici؟ Barre اللوطانيه باش تطلع لفوق. Déjà ال barre هذه باش تطلع وحدها خاطرها خلقه الفوق، وهذه باش تطلع بعدها، هي ولا؟ Donc lorsque vous définissez quelque chose deux fois، انا هي ال définition اللي تقعد الاخرى. Exactement. Et donc là, on va avoir notre fonction qui va être récupérée. Monsieur، معناتها ال fonction باش تصير مرة بركة لهنا خاطر فما return barre الأولى و return. بالطبيعة، en fait تقول عليك كتبت هكا. تقول عليك كتبت، كي تكتب انت هكا تراه x égale 2 بعد x égale 3، اش مش يصير؟ ال x مش تلقى فيها قداش؟ 3. 3. هذا كيف كيف، هذا en fait باش يشد ال fonction هذه الكل، و puisque مكتوبه بالطريقه هذه باش يهويستيها لهنا. Donc شنو نلقى؟ Définition الاولى نتاع ال fonction وبعدها définition الثانيه. Donc انا اللي باش تمشي الثانيه. الثانيه، donc الاولى باش تتلفها. Donc réellement il va vous afficher 8. باهي، est-ce que c'est OK pour tout le monde ولا؟ مسيو. نعم. عندي سؤال اما مش على ال hoisting. مش مشكل، قل. JavaScript ما فيش des librairies، معناها des bibliothèques؟ اكثر حاجه باش تلقى فيها des bibliothèques هو des JavaScript. تقصد des bibliothèques externes à part les fonctions اللي هو يعطيهم لك وها les types اللي يعطيهم لك، فما des bibliothèques اللي تمشي تعيط لهم. فما site اسمه npmjs.com، هذا تلقى فيه ال bibliothèques اللي تصورهم في مخك الكل. مثلا نعطيك exemple، استحقيت Bootstrap، انت تقول له حاجتي Bootstrap، نعطيك les Bootstrap اللي فما في الكل، تقول له هذا par exemple. منين هذا يظهر لي كي تيليشارجينا ال Bootstrap، تاك تمشي تكزيكوتي ال commande هذا npm install bootstrap يجيبها لك. ما نعرفش انا get phone number ولا phone number، ما عادش لازمكم تعرفوا اسم ال bibliothèque. Par exemple jQuery, c'est une bibliothèque اللي معروفه على الاخر. Donc تقول له حاجتي ب jQuery، هاكا JavaScript library. تمشي تك تعمل npm install jQuery، تجيك ال jQuery واحنا ماشيين. Donc كثر ربي كان من les bibliothèques. Par exemple, pour la gestion des dates, فما حاجة اسمها Moment.js. Moment.js, je crois هكا. Voilà. Là, elle gère tout ce qui est لا، يظهر لي مش هذه، خاطر منظرها ما يطمنش. Transformé بال chinois en fait. Donc en tout cas تلقى فما des bibliothèques نتاع Moment، يظهر لي نسيت اسمها، حسيت تلقى plein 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 de bibliothèques. اكثر حاجه تلقى فيها des bibliothèques هو JavaScript، parmi les plus اللي تلقى فيهم. باهي، نرجع هذايا، حسب رايكم مش تراجع؟ خلينا نكملوا هال hoisting ونمشيو نفطروا على الواحد. 3. Exactement. علاش؟ خاطر باش يشد ال var bar هذايا باش طلعها، باش يشد ال var bar هذه باش طلعها، بعد ش affecter ال bar لل fonction هذايا باش يلقى عنده return، donc وقتها باش يرجع 3. باهي، ولهنا faites attention، لهنا شوفوا عيط ال alert قبل ما يعيط لل fonction، ردوا بالكم. عادي، على خاطر ال fonction باش تطلع بكل هذيك فوق ال alert. Exactement، برافو عليك احمد. Puisque عيطت لها هكا، ما يهمنيش فيها وين définie، elle va être visible dans tout le script. Donc و puisque نفس ال code، donc مش يرجع لنا 3. Exactement، le même raisonnement بالضبط هو بيتو. Le fait انك تعيط لها لنا ولا الفوق وين هي définie، on s'en fout، في الوسط على جنب ديما باش تطلعها باش يراها، وهذا يتراه. Undefined. مش undefined. حتى شيء. Bon، مش undefined en fait، اما presque. فهمت ال logique نتاعكم. En fait لنا باش يطلع var bar و var bar، ال bar نتاعنا فيها undefined، donc انا عيطت له return شنو؟ Undefined، وقلت له راهي fonction، باش يقول لي فاش تحكي؟ راه بار ما هيش شنيا؟ ما هيش fonction. علاش ماهيش fonction؟ على خاطر هو كي يعمل hoisting مش يعمل لهنا، افضل نادين باش يجي لهنا. ويني قاعد نكتب في الوحده التابليت بالغلط ونقول شبه به. باش يجي لل var bar هذا ايش يعمل لها؟ ما هي égale ولا؟ Donc باش يطلع toute la fonction ولا juste la définition؟ Juste la définition. Exactement، donc هذه الفار باش تتنحى ولنا باش يولي عندي var bar. نفس الحكايه بالنسبه للثانيه، اي ولا؟ اي مسيو، فهمتك. Donc توا انت البار نتاعك فيها undefined، وبعد جا قال له اسمع، عيط لي ال fonction اللي هي undefined، قال له يا فاش تحكي؟ راهي bar is not function. Est-ce que حكايه ال hoisting هذيا واضحه؟ شكون عنده سؤال؟ Ça va الناس الكل؟ Oui. Parfait. Donc la semaine prochaine ان شاء الله باش نكملوا نشوفوا les fonctions، نشوفوا les fonctions anonymes، les callback functions، كيفاش نتعاملوا، كيفاش نعملوا l'auto-exécution d'une fonction، l'intérêt نتاع les fonctions fléchées وفاش تربحنا، باش نشوفوا بعض les classes، كيفاش notion d'héritage، كيفاش الواحد déstructuration وال décomposition اللي هما des propriétés جدد نتاع l'ECMAScript 6، les collections، les maps، وبعد ندخلوا في ال corps كان خلطنا ان شاء الله. D'accord؟ ما ثمش TP monsieur الجمعه هذه؟ ال TP باش نوخروا au maximum، نحن لازمنا نعملوا 7 séances de TP، زيد نعمل TP على حاجات اللي مانيش avancé على الاخر. Je préfère نخلي في الاخر تبداو شابعين بال cours، بعد نبداو نجمو نعملوا حاجات intéressantes. خلي باش نعطيكم حكايات تافهين نضيع لكم في وقتكم، نضيع في وقتي انا، juste pour dire هنا عملنا TP même 7 séances ولا normalement. Voilà، donc on va faire 7 séances وقت اللي نحن نبداو حاضرين. ومسيو استنى بالله، حكايه ال DS مش قلت تسال عليها؟ نسيت، راهو لازمكم تذكروني اهم les séances اللي باش نعملوهم تاع ال TP. On va commencer à partir de la séance 5 اللي هي باش تكون le شنو؟ Le 8 mars. Donc le 8 mars بعد باش نرجعوا في افريل نكملوا les 7 TP نتاعنا. وقتها نبداو قدمنا بالكدا بالكدا في ال cours، وقتها عندنا كيفاش نعملوا برشا حاجات باهيين. D'accord؟ باهي. ال DS normalement قبل ما فماش TP DS، اما تنزيد نثبت. D'accord؟ Monsieur, ال projet بعد TP الكل؟ اي، projet ال validation نتاعو اخر حاجه. معناها période l'examen ات. بعدهم. Période, non, بعد. En fait اخر date يقولوا لي هم لازمني نراجع ال note ات، وقتها نوليو نعملوا validation. Généralement, plus probablement باش تكون يا validation mixte يا validation juste par الواحد. Donc تبعثوا لي الكود وتبعثوا لي الوحده ال GitHub نتاعكم وتبعثوا لي ال MeisterTask و les vidéos اللي فيها les présentations تاع الحكايات الكل. عندي انا كل شيء، يا اما باش ناخذ les ressources هذوكم ون valider على اساسهم، والا à part هذوكم باش نزيدوا نعملوا زاده validation technique، نعيط لكم ونشوف معاكم الكود بالواحد بالواحد، donc بال équipe بال équipe. Par contre ماذا بيكم تبعثوا لي من لازم نبعث لكم حق دي. ان شاء الله بربي كان تنجموا غدوه ذكروني ولا نعمل من توا rappel، نحضر لكم les sujets ونبعث لكم la liste des sujets، واللي حب يبعث son propre sujet qu'il le fasse. اليوم الجمعة الجاية نرجعوا في بالي نقراو بال vendredi. مسيو، مش قلنا باش نحيوها فاست liste de sujets proposés؟ احنا قلنا، والله ما عاد نتذكر شيء. مسيو، كان معناها باش يتهزوا les sujets الكل وفما عباد باش تجيهم فكرة حاضرة وعباد باش يقعدوا يخمموا في فكرة، مش تكون. قلنا باش نعملوا deux en un ولا؟ والله نسيت، باش تفاهمنا. يعني ايش قلت لنا مسيو؟ قلت لنا باش تبعث لنا واحدين sample واللي حب من عنده يجيبها عنده هكا. Voilà، وحتى ال sample كان تحبوا تاخذوه. العباد اللي باش ياخذوا l'idée sample quand même عندهم هكا حكايه عاونتهم، فما عباد باش تبدا من الاول à zéro. عندهم حتى حكايه عاونتهم راه، صدقني. اما مش مشكل، باش نفضوها. اللي تحب كان ال sujet تاخذ برشا مرات c'est pas grave، كان نلقاه معاود برشا مرات صدقوني عندي capacité énorme باش نطلع الكود اللي يتعاود. ربي بليني بها البلوه دي، تشد في راسي على الاخر الكود، معناه كي نقراه مرتين في بلاصه نجم نطلعه لكم direct ونجيب لكم حتى ال partie اللي منقله. Donc كل واحد يخدم على روحه، وكان عجبوكم برشا sujet ات نفس ال sujet عجب برشا ناس مش مشكل، qu'ils le prennent. Donc préparer les sujets GL 2, voilà. غدوه بقدره الله نحضرهم ونبعثهم لكم. D'accord؟ D'accord monsieur سلام. شكون عنده سؤال قبل ما نكمل؟ Tout est bon, tout est clair, ça va, أمورنا واضحة؟ Merci, monsieur. De rien, شيء طيبة إن شاء الله الناس الكل. Voilà, semaine prochaine. شيء طيبة إن شاء الله. الله.